Už po 7 krát sa v Brne odohral hokejový súboj medzi Masarykovou univerzitou a Vysokým učením technickým. V zaplnenej DRFG aréne sa zišiel rekordný počet 7700 divákov, ktorí videli víťazstvo Masaryčky 5-2. Pre hráčov v modrých dresoch to bola už štvrtá výhra v rade a celkovo piata v histórii týchto zápasov. Tak já jim děkuju, na to se snadno zvyká, samozřejmě to zavazuje k tomu, že vyhrajeme i příště, ale každopádně je to skvělý výkon. V prvej tretině otvoril skóre po akcii 2-1 Patrik Medřický. Hned na začátku druhej tretiny však po prihrávke spoza brány vyrovnal za VUT Matěj Šidák. Masaryčku to však vôbec nerozhodilo a do konca druhej 20-minútovky nasúkali technikom 3 góly. Postarali sa o ne opäť Medřický, Simen Breke a Jakub Kadlec. V polovici poslednej tretiny ešte za VUT stihol stiahnuť náskok na 2 góly Richard Majola, ale definitívnu bodku za zápasom dal Patrik Brzobohatý. Masárna tak mohla oslavovať. Ďakujem moc, je to super pre toľka ľudí. Myslím si, že pro väčšinu z nás to je najväčší zážitek, co kdy budeme hrať, co sme hráli, takže ja to milujem tohle, je to super. Výborný, ako každý rok a ja musím moc poděkovat, že takovýhle diváci nejsou nikde a hlavně jsou slušní, to se mi líbí. No, mrzí to určitě hodně, jako diváci skvělí, burcovali to. Podle mě jsme se zasloužili minimálně bod, ale jak říkám, je to sport. Jo, je to hokej, no, kdo dá víc gólů, vyhraje prostě. Masarykovu univerzitu čaká další hokejový súboj už začátkem budoucího roku. Extraligová Kometa Brno bude 3. januára pod holým nebom za Lužánkami hrať so Škodou Plzeň a o 5 dní so Spartou Praha. Takzvaný Winter Classic si 7. januára zahrajú aj univerzity, kedy Masaryčka vyzve Karlovku. Na mieste bývalého hokejového štadióna už robotníci stavajú tribúny, ktoré by mali poňať až 19 000 divákov. Pre Muni TV Pavel Golasovský, Michal Kuper, Martin Šeda a Dominik Vanek.